Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fatrikilla ónorare Rohingya Misiyonottú foila cúrur mazé dholaror bazar, cúnar bazar Bormar mazé din bodin bari zargói engor. NLD táite accíl de 13 thíkka dholar. 23 thiañ. 1300 thíkka dholar, 2300 thiañ. Ehón óiye de. Cúnar bazaró héndilla. Zeén dholar uçá, cúnar bazar ehón. Ekzonottú fusár goijjé, hoódde kinoiya beci. Hétalla. Dusra. Tagidar mazé ammá thaire ekkuwa hoódde yíanor mazé bom fuitte manúic moijjé engor. Céumruni hoódde yían guñçaye sai kounsire no thuaza di félaiye. Keéngorí diyé hoódde guñça mruni keéngorí kontrol goijjé hoódde ítara héndilla hoódde eriya. No thuaza di félaiye engor. Ana tíngoriyóre no bái mruni kempenir mazé dase ekkán, 100 foijjonto manúic maijjé engor. Kereni preni. Baki hoçé hoói no fari. Kereni preni bóli. Keyen preni no hoór, kereni preni hoór, óito fare honnán hon hoór. Tóile yar baade hoódde ki, Lekumruni Deleng hoódde uggúa, Deleng uggúa manúicoré dase, maijjé bonduk mari céc. Nahakkotor mazé engor. Aró bom koi, pau koi moiyóre, mane ki bom fura furi óiyore bec manúic ahoto óiye, nihoto óiye, moijjé óiye engor diriya. Afganor diba temme ehón Talibane di feçáiye hítara hotá hoibar muait UN or mazé hotá hoibolla duniyar decór muúntu héndilla kessú posicon raikkíl, foila ettefak goijjíl, fore kensel gorí diyé. Toi furan nuare dibolla bóli kucíc goijjíl, zibá niki Afgan sorkar uggúa age zibá accíl, ibar manúic zibá asé ibáre dibolla bóli ere ítara ulfatari eneriya, lekin Talibane kenkua goijjé engor. Duniyaire de Rohingyattu foddara foribo falla. Añárar hamman ekka goró en hoi kiya, héndilla nizam mari giyé de. Kabi kabi uçé, fuk uçé, duniyaittú kabi kabi fuk uçé, hotókkonot Rohingya thaimot óiye zette ham goré, noóile no uçé. Rohingya thaimot óiye zene, zette ham goré, hette uçé, noóile no uçé. Tóile duniyaire foddara foribo, endilla ekkan mousum forer gái, októr uore añára faida yíano hárai félai falla. Fóñti buzá zadde, e ham yíanor mazé international policy goróiya zará asé, ar zará hodún maincé Rohingya thaimot óre dei no fare de hodún manúic asé. Haze hormoiye dei no fare, Rohingya koum tará duccón na haze hormoiye dei no fare, laine saine no hárer. Dei no fare de hodún asé, zaga bar zaga ze uldha fuldha mate. Manúic hínor hamó bon ói giyói, duniyalar hamó bon ói giyói. Hotókkonor lóti, zeéñttor lóti Rohingya thaimot óiye ham goríyore háziri no der. Mane ki, ze honó ekkán ham goré ya goríbo, bútore, goillé bútore bútore gorér. Ziyán goríbo yíanor hóbor no der. Age de tará addán marok, uggúa marok, fañssúa marok, tará uposthit asé de yían, tará already asé de yían uggúa sobut dito, añára así, Allaré dhakiyóre uggúa sobut dito. Ehón sobut doiya nai. Tará zettór mazé ham yían ar no gorér bidiyór sáñte, duniyaiye sobut no far. Rohingya koumottú thanasúla goitté goitté ki aigiyói, furan nin toboca aigiyói. Furan ziín mamela, bidiyo wagaira ziín asé, hín deikká zikir óigiyói. Golot tuaite tuaite hínor mazé ar dahá no za fán, dóri no fare fán óigiyói. Golot ar nai fán óigiyói. Dóijjo óigiyói de, golot hín hoiyó óigiyói de. Toi noiya honó bidiyo zettór nuaiyér, uarainna nai hísafe lamar mazé faní otometik fuaite, fuaite, fuaite eddúr fuai giyói de, zate intarnecenal lebelor mazé Rohingyar hamudda mori giyói. Hóde tui hoi faros né? Ó, hoi faridde no. Ham furai giyói de sona, honó ekkán kiccú no uçér. Furai no zaile no uçíto né. Bangladec sorkare zaiyóre UN or boithókot mazé hotá hoiyé Rohingyar babote, añáttu Rohingya edún asé, yián hoónor motolob duniyar muúntu fúnonor. Hédun manúic ek decór manúicke ar decót fali fare né? Tuáñra yó kissú kissú bor fatol cóo en hoddúa. Híyan híbar hísab. Ar manúic ín zaitto dibolla kucíc goró, híyan ítarattú hoó foredde hísabe hoódde. Sai tuáñrar mamela ar hono tuille de asé. NUG ola, tarár mudda tarare hoibolla bon gorí di, NUG re support goijjé en hoódde duniyalai, BBC ttu hoódde ki? Hoódde NUG re support goríyore, NUG re Temeji Ucco Moture de asé kobul gorí felaiyé, yián BBC e hoódde. Aijjó no goré, ó baba, langor acá nekáradde cisí batá aigiyói de. Tui zodi hailla tore maincé hoibó de ki? Tore hotá hoibolla 27 taríke tore ejazot dibo, lekin tui zodi hotá no hoós dóre tore añára ki goríyum? Ate amne pru goríyum, tuáñrare kobul goríyum, en hoódde. Bormar kouzeli hísabe tore rakíyum. Hé acá yó hotá no hoóde, lekin aijjó kobul goijjé buli hoi tare habos di feçáiye de, héndilla kessú nai. Sada. Sadat kobul iri. Óite fare tarár bútore aiccé, media olaye no hoóijjo, no fade étalla habos. Faile de no sikkaraite ne dhul baito. Sai kounsile dhahait thóraito. Ar UN e taré yó keéngorí dhahaitor listot félai dir. NUG uggúa FIR sorkar. Boiyar baile uri zagói, zoraile ó bi zagói, roidaile furi zagói, héinle sorkar uggúare keéngorí tara tok héño keéngorí goré tokkor gorí. Ki hoiyé de? Credential committee zibá asé, híbaye zodi tuai feçaiyóre hítarar result nelai dile, yar bade hoi faribó de ki hoódde no hoódde. Lekin BBC e hoódde ki, hoódde NUG re support gorí, Ucco Moture kobul gorí loiyé, étalla hoódde hotá no hoódde en hoór. Mogor Rohingyar hotá Bangladec ezzone bade, Prime Minister Bangladecor sorkar bade honíkiye tuli ainné de nai. Kiyá? Zar decór problem te hoibólla zade eçe. Rohingyattu hone hoibó? Sai, Rohingyattu hone hoibó? Taile hoide ki Rohingyar thaimot óiye zodi honókkan ham horkote borkot, Senapoti bole sóinnikot. Mane, to Senapoti zodi sóinnikot óile, to horkote no ne borkot, to horkote borkot goríbolla buliyóre Rohingyar thaimototti ham gora foribó. Ab Rohingyar thaimotor yó foddora foribó ham goríbolla. Worna ítara ze mizan loiyé, taráttu de hé durot táa foredde. Wujudot táa foredde, soboror sáñte zinda táa foredde, kayem táa foredde, baki ham gora no forer. Koumtiya theng tuli boi táki faredde óile hítarattú ki faní biza fore? Koumtiya, 50 koum asé, 70 koum asé, en hoó. Modot dibar somot ze becittí 200 manúic, 20 zon manúic, 100 manúic toiyar no. Te 100 maincór wasawasa loiyóre guñça decótte thíyaiye ham goríyore muúmikká zaibo niki hoódde, decótte thíyalla 100 maincé, 70 lak maincólla ham gorí furai faribó né? No faribó. Tóile zará ham goitté giyé hítarattú boóit hon baade ar honó rasta asé né? Dekón né? Modot dibar cót 100 200 manúic hamor belat 70 lakor ham gora forer, 60 lak maincór ham gora forer. 100 200 maincé modot di 60 lakore faní furai dile foijjonto, Allar diya zornar faní asé de, fatkuar faní, faní furai dile foijjonto faní furai zaibo. No kulaibó aró, 100 200 maincé bana Allar diya faní kina no foribó, manúic óran ói zaibó di. Allar diya faní zodi furai furai dile. Héçe zodi hé 100 200 maincé thiañ diyóre, guñça decótte thiañr ham goríyore muúmikká zaibo hoódde cisiyanore, taráttu aró beci deri fán boi táa foribó, dóijjo dóriyore, sobor goríyore. Tóile tarár kiccú gun óit fare, gun, faida óit fare. Taráttu yó faida óibo, doinnaye diyé de hítarare yó kiccú der dóile, zará der lor, ítarare yó kiccú ham dahái faribó. Ar bad baki Duinna toiyar no óile wujudot tákon nano beci behétor óibo. Kessú gorón no. Ar zodi tará kessú no goré de óile, ankorib sarimikkattú mori ai zaibo goi, gasóre faní no de fán. Sarimikkattú mori bekkín óda táai zaibo, Rohingya théngor gura táai zaibo. Sarimikkattú mori óre. Mumikká zo, incállah. آگے کیا ہوگا دیکھا جائے گا۔ Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.